Já, þér eru að hlusta út á sáttinn Harmageddon og við erum sestir hérna í Betristofuna þessu sinni enda með sérlega góðan gest, Jón Gnarr, borgarstjóri Reykjavíkur, sestir hjá okkur, vertu velkominn. Já, takk fyrir. Hérna, þú ert nú að vera borgarstjóri, hvað er þetta langur tími? 849 dagar. 849 dagar. Ertu bara að telja dagana? Einn dagur einu. Ég er bara meðvitaður tíman. Já, svona meðvitaður líka. Já, 610 dagar eftir. 610 dagar eftir. Já, telur það líka. Hvernig hefur þetta svona verið? Þetta náttúrulega alveg nýtt fyrir þér þegar þú tókst þetta að þér og... Já, þetta búið að vera náttúrulega alveg einstök lífsreynsla í alla staði. Þetta eitthvað svona sem að mjög fáir fá að upplifa svona lífsreynslu og þetta búið að vera bæði óvenjulegt, skemmtilegt og köflum skelfilegt. Hvað hefur verið svona skemmtilegast? Skemmtilegast það sem að hefur náttúrulega haldið lífinu í mér og okkur öllum er svona samheldnin í þessum hóp. Það er sem sagt að vera þessi hópur sem er að upplifa þessa sömu reynslu og við höfum ræktað það mjög mikið, svona samheldnin í hópnum, við hittumst mikið og það er nú svona það er held ég svona þegar upp er staðið þegar maður lítur öxl að þá held ég að það verið svona ljúgustu svona skýrustu minningarna ekkert sko. Svona með ákveðin verk í sem sagt í vinnunni, sem sagt í borgarstjórninni sem að þú veist stoltur af eða það var skemmtilegt að koma á lakirnar eða eitthvað slíkt. Jú, ég er fyrst og fremst stoltur bara yfir því að hafa gert þetta og þetta hafi tekist og einhvern veginn ekki flosnað upp úr því eftir á allir eru bara að vinna og svona þokkalega sáttir í sínu það er náttúrulega það sem að ég er stoltastur af síðan er það jú bara þau verkefni sem við höfum tekist á við til dæmis eins og við erum núna að vinna þriðju fjárhagsáætlun okkar við höfum svona gefið orkuveitunni töluvert mikla athygli og ég er ákaflega stoltur af því öllu saman og svo bara alls konar bara eins og færa styttur ég meina það er bara já og loka það er mikil gleði bara já það er bara mikil gleði og búa til göngugötur getið ekki verið stoltir að því? Mjög stoltir jú að hérna að fá að vera hluti af því að búa til svona sumargötur En þá spyrir maður hvað það þú nefndir sumpart að þetta verið skelfilegt hvað stendur upp úr þeirri kategóri Það sem að var kannski svona fyrst þegar við byrjuðum ef ég tala bara frá mér, frá mínum bæjardyrum fyrst eftir að ég byrjaði að þá fórum við strax á mjög alvarlega fundi um orkuveituna og stöðu orkuveitunar og það var svona skelfileg reynsla fannst mér og síðan fjárhagsstaða borgarinnar var gríðarlega erfið fyrsta fjárhagsáætlunin var svona ekki það sem að við höfðum búist við. Við bjúkust einhvern veginn við að það væri úr meiri peningum að móða og hérna, en síðan stóðum við frammi fyrir því að við þurftum að skera niður sem sagt, í málaflokkum og það þarfti eiginlega að fara bara þvert á kerfið og taka bara af öllu. Og kom þá upp einhver svona tilfinning eins og bara, fuck maður, hvað ég komin í, bara þetta bakk út úr þessu drasli strax Já, hérna sko, ég átti mörg svoleiðis moment, þeim hefur farið fækandi, sko, ég á engin skelfingar moment lengur, en það komu alveg bara svona fokk moment, já og hérna, og meira að segja, sko fór ég að grenja einu sinni á fjölmönnum fundi í þjóðmenningahúsinu vegna þess að já, mér langaði svo til að reyna að sko hafa yfirsýn yfir þetta allt og mér fannst ég einhvern veginn þurfa að vita alla hluti einhvern veginn og skilja allt
en sem er ekki mögulegt, það er ekki hægt, það er algjörlega ómögulegt og, og hérna, og hvað gerir maður þá? Jú, maður fer að grenja og varst það að bakvið eða verið framan hérna Nei, þetta var, það verið framan fólk Og hvað var það bara álæðið að buga þegar hvað? Já, ég held það Já, já Þetta er hérna, þú veist, ég er búin að taka orkuveituna í gegn, það er búið þurfa að vera miklar sko gjaldskrárhækkanir bara af orkuveitunni mm-hmm. og í öðrum málum Þetta hefur bara verið nöðsynlegt Já, því lístu þetta einhvern tímann eftir að Úlingur kæmi heim frá ömmu sinni og var að koma heim aftur í foreldrahús og degrinu, mm-hmm. þá þurfti að taka á málinu Var staða borgarinnar svona slæm og er hún þá ennþá svona slæm? Nei, hún er ekki ennþá svona slæm hún hefur skána töluvert en slæm hún var mjög svona hérna hún var mjög tæp skulum við segja þarfnaðist gríðarlegar aðhlynningar og þar var náttúrulega sko staða orkuveitunar spilaði sko höfuð rullu í því vegna þess að staða orkuveitunar fyrir Reykjavík er svolítið það má bera það saman við stöðu bankana fyrir Ísland það er í rauninni mjög sambærileg dæmi þegar að sem sagt, við tökum síðan ákvörðun um að falla frá kröfum um arðgreiðslur þá dragast tekjur borgarinnar en var það ekki nauðsynlegt saman, nú bara sýnir þessi skýsla fram að það að menn voru að greiða sér arð úr orkuveitunni þegar hún var að skýla meir sér að tapi og það tölvert miklu tapi var ekki verið að plata ársreikning Reykjavíkurborgar þessi flokkar sem voru undan með því að vera að greiða sér arð út af fyrirtæki sem var skuldugt ég myndi hún ekki segja að það hafi kannski vísvitandi verið að plata en auðvitað er það mjög skrítið að greiða arð sem er fjármagnaður með erlendun lánum það er náttúrulega þið ákveðu að skrúfa fyrir þessar arðgreiðslur akkur heldur að stjórnmálamenn undan ykkur hafi ekki séð þessi rauðu flögg og gert slíkt í sama Það sem að sko afleiðingarnar af því að stöðva svona eru þar að þetta er mál sem að mjög fáir eru tilbúnir kannski að reyna að setja sig mikið inn í eða skilja og þú ert í raunin að missa pening í ástandi þar sem þú þarft pening og afleiðingin var svo að við þurftum að grípa til niðurskurðar aðgerða og eins og kannski fræktir orðið að þá fórum við löðumst við töluverða niðurskurð í skóla kerfum með sameiningum og eitthvað heitir niðurskurð hagræðingar En þú lýsir þetta eins og þú veist að orkuveita sé eins og bankakerfið, það er alveg sko vitað að ef til minnst hefði ekki eitthvað verið gert og þessar algjörslur hefur stöðvar og því hefði farið inn að niðurskurð orkuveitinu, þá hefði orkuveitan á endanum helst yfir allar reikvíkinga og það er að segja allt skuld að finna sér það fylgist Já, það er hannig með orkuveitun og það er ekki allir sem að kannski gera sjálfmjöla grein fyrir því að öll lán sem orkuveitan tekur eru tekin með ábyrð borgarinn þau fara fyrir borgar og eru samþykkt þar þannig að Reykjavík er svolítið ef við tökum dæmið um unglingin sem að er með hefti og er á ferðinni og skrifar gúmmítsjekka og svo er pappan sí ábyrð fyrir stráknum þetta er svolítið svona eins og hérna foreldri sem er í ábyrð fyrir ungling en er ekki svolítið einkennlegt að þú skuli verið í þessari stöðu svona gammal pönkari að koma hérna og taka til eftir óráðsíu sko svona hérna, íhaldsamra stjórnmálamanna Það er vissulega alveg gríðarlega Það er bara súrrealist Það er náttúrulega alveg rosalega hérna súrrealist en sko það er einhver sko við stöndum fyrir einhvern svona pönk og óstöðugleika og kaos og anarkisma en verðum síðan sem sagt
svona stöðuleika tákn. Og ég er til dæmis búin að vera borgarstjóri lengur en 5 borgarstjórar undan mér sko. Og það er náttúrulega mjög sérstakt. Bara lengst síðan Ingibjörg Sólrún held ég að með minni rétt. Já. Þannig að jú, þetta er náttúrulega, en þetta er bara einhvern veginn fáránleiki lífsins líka. En það eru svona ákveðin atriði sem við þurfum klálega langa til að ræða við og það er hérna eins og til dæmis niður skurur og annað. Nú þú nú gamall pönkari og það er nú bara það sem við erum aldrei upp við að hlusta á tíu að við veitum að þú ólst nú manni mikið á Hlemmi það sem var mikið á útigásmönnum. Nú er ekkit voðalega vel komið fyrir útigásmönnum í Reykjavík. Þeim fjölgarört og aðbúnaðar þeirra er bara vægasett hörmulegur. Það er skammt stóra högg á milli hér. Það er nú bara reyndar, var nú ágætis grein í fréttablaðinu í gær sem að farið var yfir aðgerðir sem að Reykjavíkuborg hefur gripið til sem hvaða úrræði Reykjavíkuborg hefur gripið til handa útigangsfólki og auðvitað er að Reykjavíkuborg hefur gert alveg gríðarlega mikið fyrir útigangsfólk og miklu miklu meira heldur en önnur sveitarfélög og það er fullt af sveitarfélögum hérna í kringum okkur sem er að gera ekki neitt fyrir útigangsfólk, ekki neitt nei, annað en að vísa þeim til Reykjavíkur ja, það er einmitt og hérna auðvitað má alltaf má gera betur og það er vilji þessa sveitafélags að gera betur við sína vest stöddu íbúa. Þú nefnir þannig eitt einmitt sko, það er önnur sveitafélag það er nú alveg viðkjönd mála sveitafélagin í kringu þig þau eru ekki að leggja mikið peninga til fjölskylduhjálpar þau eru ekki að leggja til útigásmannana heldur þau leggja í Kattholt eða í Stígamótin, eina dæmi sem þú hefur notað sko að þau leggja ekki í það er einmitt Kattholt sem fór ástu að menna hérna, þú veist að garbaðingar leggja ekki í neina peningi Kattholt þá þar séu persneskir kettir úr Garðabæ sko. Hvernig gengur að eiga og þú segir náttúrulega að það hefur svolítið verið að vísa vandamálunum frá Hafnarfirði, Kópavogi, Garðabæ hvert sem er yfir til Reykjavíkur. Hvernig gengur að eiga samskipti við sko Hafnarfirði, Kópavogi um að þeir komi og setji pening í búki með svona mál? Það hefur nú ekki borin ekki neitt mikið árangur sko. Nei. En ég reyni nú að benda á þetta alltaf með reglulegu millibili. En hefur Reykjavíkurborg ekkit sko hafið einhverja viðræður við þess að bæja meiri hluta það að þeir komu og taki þátt í þessu? Við höfum ekki óskað eftir neinum formlegum viðræðum en við höfum lýst í að við verum opin fyrir slíkum umræðum en það þyrfti helst að koma frumkvæði frá hinum sveitafélagunum. Það er að segja að þau myndu hafa samband við okkur og segja að þeir nú bara viljum við Vistu, við höfum bara svo mikinn pening hérna og við veitum ekki hvað maður að gera við hann Það er svona mögul hérna, Við erum ekki einnig með útsvarið okkar í botni sko, og við bara Það er alveg eitt bæðið að segja það Þú ert búin að vera með alls konar hugmyndi líka Jón sko Já. Að hérna að gera það var að hleypa kindunum niður laugavegin það var ísbjörnin, Já. Hann hefur nú ekki gengið En þú varst náttúrulega búin að lofa því að brjóta öll kosningalofa en það er svona einu lofarið, er fólk mikið að hafa sambandið út af þessum ísbjörnin? Já, fólk er mikið að ræða við mig um ísbjörnin En frí hanglaði Það var náttúrulega bara bull Það var bara bull Dettur það í hug Hérna að mér hafi verið alvara En mér var fúlasta alvara með ísbjörnin og mér finnst þetta svo grátlegt að þessi dýr, mér alltaf fundist ísbjörni svo heillandi dýr og þeir eru líka svona dýr sem ég ber svo mikla virðingu fyrir vegna sagði, þeir lifa af svo ömurlegar aðstæður, alltaf kalt og blaut, lítið að geta og ef það er alltaf að fara að ná sér í eitthvað að geta það er að lappa svona 50-60 kílómetra og það er ekki einu svona víst að þeir ná einhver að geta sko. Og hérna og síðan erum við með öllu okkar hárlaki og dóti að hafa áhrif á veðurkerfi heimsins þannig að við erum að svolítið, og líka við erum alltaf að þétta byggðin er alltaf að færast meira og meira inn mannheimar er alltaf að færast meira inn á þeirra hérna landsvæði og svo
koma þeir hingað og, og þeir fá engan séns þeir bara, það er skotnir já, ba- og veist, ekki einu sinni sko fallega, skilja, það er ekki svona, þú veist, einhver svona vinalegt svona, skot, nei, en þú, bara... þú vilt sem sagt, hérna, en þá gera eitthvað í þessum íspjarnamálum já, já, búið já. Til eitthvað svona heiven fyrir íspjarni í Reykjavík Já, ég myndi mjög gjarnan vilja hafa möguleika á að gera það en hversu langt hefur það verið rætt eða einhverjar hugmyndir á borðinu með að gera alvöru úr þessu máli? Já, við vorum með heimasíðu sem hétt Reykjavík Polar Bear Project og söfnun hérna safna peningum og undirskriftalista ég var nú að tjekka á þessi dag og 700 manns sem var búin að skrifa sér og undirskriftalista og tveimur árum og síðan liggur niðri þannig að ég veit ekki alveg svona, þetta hefur ekki verið forgangsmál sko, maður hefur svo verið að taka stað það eru fleiri hugmynd þú hugsaðar kindurna niður laugavegin sem var nú alveg frábær hugmynd já að hleypa því á stað og síðan húð tattú safn sem var að þetta fá gömul tattú af já, gömnum frægum tattúum frá, hún nefndi tattúum frá Slash til dæmis, þau getur verið þarna bara vekk bara skinnið á honum hvernig heldur að ég held að þetta sé briljant hugmynd svona tattú safn og ég hérna hef lýst því verið ég væri til að ánafna tattúi mitt á tattú safn Ég með Reykjavíkur merkið tattúara hérna á vinstri hendina Já, ég líka með Reykjavík hérna eða svona landlínu af Reykjavík sko Það Hallgrímskirkja og Perlan og Esjan já, og svona já. Þetta myndi vera sóma sem vel hliðan á þínu kannski Hvað eru til í að gefa það? Ég nefnilega vissum, það er svo sko, hérna, margir sem ég held ég myndi fagna þessu og ég held að það myndi rigna yfir þetta safn svona húð pjöllum og hérna og ég vissum að Slash væri til í að gefa það ekki væri með 1-2 tattú bara að hvist til að geta hérna styrkt safnið og ég held að þetta gæti verið algjör snillt varðandi sko ramathónið hérna, hérna kindurnar hérna niður laugavegin eða einhver aðra götu sko. þá skilst mér að það strandi aðalega á svona einhverjum sauðfjárvörnum það er alltaf einhver svona Já, við erum náttúrulega ekki sko, Reykjavík náttúrulega, sko, ég er ekki við erum ekki löggjafi sko, en þú nefnir Slash og hann væri örglega til að ánafna eða þess að leggja sitt tattú fram og sérstaklega þú myndir tala þannig að þú virðist hafa einstætt lag og svona einhverjum svona selebum og hérna Já, þeir minnst rosa gott Þeir minnst gaman að vera í kringu því Þú veist, Lady Gaga hérna, fórst út að borða með henni núna Nei, ég hitt hana nú bara mjög lítið sko. Hún kom og fór sko, og það hvíldi svona ákveðin trúnaður yfir öllum hennar ferðum En Jóko, hún hlýtur að vera góð vinkona einu dag Já, hún er ágætt vinkona mín Jóko er fín Ég hef átt marga fundi með henni Já Hvernig kanntu við þig í þessu hlutverki? Þú ert farin að tala fyrir já, þú veist, auknum mannréttindum og svona notastöðina í að efla réttindi samkynnera og svo framvegis og ert í að baða í sviðsljósi með svona með stórstjörnum stundum. Mm-hmm. Hvernig kanntu við þetta alltaf? Ég kann bara mjög vel við það og mér finnst þetta sniðut hjá mér að nota þetta embætti og þessa stöðu sem ég í núna til þess að svona, vekja athygli á ýmsum málefnum. Var þetta eitthvað sem varst búin að sjá fyrir þér áður en að bestiflokkurinn sigraði þennan stórsigur í kostningunum að þú getur nýtt þessa stöðu í svona taktík eða kom það bara Já, ég var alveg búin að hafa það bak vera sko. Hérna sko ég hef verið mörg ár meðlemur í Amnesty og tekið þátt í svona hérna, aðgerrahópum Amnesty sem satt að senda einræðisherrum vinsamleg bréfum að hætta að drepa og pynta eitthvað fólk og hérna og eftir að ég verð borgarstjóri þá fara kom upp svona tækifæri og svo hef ég líka verið meðlimur í rithöfundasambandinu
og fyrsta tækifæri sem kemur upp þarna er hérna þegar að og það var fyrir svona protokól sem ég skildi ekki alveg að sem sagt það voru fulltrúar frá Kína að koma til Reykjavíkur og ég var að fara að taka á móti þeim, þetta var skömmu eftir að ég byrjaði og þá ákvað ég að nota tækifærið og mótmæla ólöglegri og tilefnislausri fangelsun Liu Xiaobo sem, mm. sem að hérna fekk síðan Nobelsverðlaunin ég gerði það á svona eins vinalegan og kurteislegan hátt og ég mögulega gat, ég bara afhenti svona kurteislegt bréf þar sem ég bað að þetta er því skoðað og hérna þar sem að hann hefði ekki gert neitt af sér þá væri óþarfi að halda honum í fangelsi og viðbröðin við þessu voru gríðarlega mikil og þetta skipti miklu meira máli heldur en ég hafði átta mig á og meðal annars kom hér forseti Penn samtakana John Ralston Soul hann kom hérna gaggjart til Íslands til að þakka mér fyrir og sagði þetta hefði skipt alveg gríðarlega miklu máli og líka þetta væri setti ákveðin þrýsting á fólk sem var í svipari stöðu og ég og ég svona kannski gerði mér svona fyllilega grein fyrir þessu þá að hérna að þetta setur ákveðna kröfu á aðra stjórnmálamenn ekki bara á Íslandi heldur allstaðar svo spyrir nú eins og fáviti, er hann sem sagt þessi sem að rithöfundurinn sem fekk síðan svona hæli hjá Reykjavíkuborg Nei, það er annar. Það er annar, já. Hver er það aftur? Hann heitir Mazen Maruf, hann er palestínumaður, landflótta palestínumaður sem hefur allist upp í Líbanon og hérna, hann sem sagt kemur hér fyrir tilstuðlan hérna alþjóðlegra samtaka sem að heita ICORN heitir Skjólborg á íslensku og það eru sem sagt borgir sem að taka að sér að vera hluti af okkur verkefni og veita og Reykjavíkuborg partur af þessi fyrsta sinn eftir að þið takið og tælnis annað sem að hefur vakið gríðarlega athygli og við fáum mikið þakklæti fyrir það er bara og þetta er bara kannski sá hluti að þessu starfi sem að ég hef fengið svona mesta fullnægi út úr að fá líka að hrista þessu upp í þessu færiðum þú tókst þátt í gleðiðkönguna þar já það hefur haft einhver áhrif það hafði bara gríðarlega mikil áhrif og bara frábært að taka þátt í gleðiðköngunni þar og hún hefnaðist líka alveg einstaklega vel þetta er í fyrsta skipti sem hún er haldin í mörg ár og þegar hún var haldin síðast sem minnir að hafa verið 2009 þá voru einhverir 60-70 manns en núna voru 5000 og það er svona þetta er búið að vera ekki nógu gott í verið En ertu hérna finnur þú að þú hefur breyst mikið svona sjálfur persónulega frá að þú tókst þetta starf aðeir, borgarstjóri Reykjavíkur Nei, ég hef ekki breyst mikið Ég er hérna Eitthvað hlýtur maður nú að breyta saman Verður ekki þingra yfir, þú veist það getur ekki verið gaman að vera embættismaður svona þú veist þetta eru skemmtulegu hlutverkinn Nei, ég meina ég, þú veist Þetta er erfitt jobb þetta er erfitt jobb en ég meina þetta er ekkit kannski neitt þannig séð eitthvað miklu erfiðar en ég hef unnið áður, sko ég meina ég hef leikið og ég það er líka erfitt og ég hef unnið á geðdeild og kerði leigubíl í Reykjavík, ég meina ég var skelfingulost en ég byrjaði að kera leigubíl, ég vissi ekki hvað óðinskata var og bara hafa aldrei heist alveg það var ekki gæst nei og hérna sko, en þetta er náttúrulega bara starf það er alltaf auðvitað að hafa hlutir, ég meina ég, síðan ég byrjaði sko rétt áður en að fyrir kostningar að þá dó pappi minn og síðan ári eða ekki ári eftir kostningar þá dó mamma mín með auðvitað það hefur allt áhrif skilurðu en ég
kjarnan og ég hef oft velt þessu fyrir mér, þú veist, verði ég eitthvað svona og ég velti þessu fyrir mér upphafi, þú veist, verði ég komin bara með áhyggjurhukkur og leskler og svona og hættur að fíblast og svona mm-hmm. en mér alltaf hérna glaður aukvæða að svo ekki mm-hmm. og hérna og ég ætlum að ljúga því að yngsta syni mínum núna hérna sem 7 ára að allar úlpurnar hans sé ekki úlpur heldur blússur sem sem sjálfna hérna, hvað þetta? Úlpa? Nei, þetta ekki þetta blúss til að koma inn í þessari rángu myndi árum að sé hann farið síðan í skólan og og þetta geri ég bara spontant sko, þetta blússa og hérna en hérna Ertu búin að hugsa næsta kjörtímabil? Já, já. Þú ætlar að taka aftur þátt í stjórnmálunum og gefa kostaður áfram? Ég bara veit það ekki. Ég svona gef í og úr og í með það. Mm. Það hefur sína kosti og sína galla. Ég hef alveg gríðarlega mikla svona ábyrgðar tilfinningu. Og líka kannski meðvirkur á mörgu liti ég sko, nú ég búin að vera lengi í þessu starfi og ég náttúrulega búin að sjá og upplifa svo mikið og ég hljumist miklu betri í þessu í dag heldur en ég var þegar ég byrjaði og ég búin að fara á starfstöðvar, ég búin að fara á vaktir með sorpirðunni, með löggunni, með sjúkraliðinu og svona kynna, fara í heimsóknir á alls konar skóla og leikskóla og hérna og auðvitað væri svona freistandi fyrir mig og sagði, já, þú veist, kann þetta nú svona vel er ekki bara best fyrir borgin að ég bara haldi þessu áfram en síðan hugsa ég líka bara, þú veist er ekki fínt bara veist, maður, þetta 4 ári langur tími veist, og þetta búið að vera viðbjörrikt og erfitt og skemmtilegt og bara hætta á lefa einhverjum öðrum að upplifa þetta, kannski einhver annar sem að bara hefur aldrei dottið í hug að taka þátt í stjórnmálum bara Já, verður ekki erfitt sko, það verður erfitt að fylla þessi spór sem útlátum að búið til hefð fyrir því að borgarstjórnir komi í draki á geiprætgöngunni Já Ég veit ekki alveg hvort við sjáum hönnubinnu eða einhvern annan að taka upp að því sko Þú hún hafi fyllt á eftir þér bæjastjórinn í Hafnaður hefur hún nú gefinu rós fyrir það Já, já, gríðarlega flott En það er fullt af öðru sko Ég líka hef komið því á að sem sagt, hérna afhenda fulltrú með erlendra ríkja svona bref ef ég tel að við komandi ríki sé að brjóta mannréttindi á einhvern stórtækan hátt og til dæmis döðarefsingar og ég hef gert það svona að afhenda slík bref og hérna þannig að það eru svona nokkrar hefðir og svona alltaf bleiku jakkafutin Þau ferði þau að sést ykkur tilum neðum? Ha? Bleiku jakkafutin Já Já hérna það er nú var ég með svona, dagur bleika nefsins fast í huganum Já. En það er ekki dagur bleika það er einhver svona kvennadagur nei dagur bleika borðans Já. Já. Hérna og það er í dag og hérna góðan daginn daginn góðan daginn daginn það er náttúrulega hefð sem að næsti borgarstjóri verður að halda áfram með halda þeim kindla á lotti já en það verður bara spennandi og aðtýrlisvert að sjá hvernig fólkið síðan er það líkur þannig að þetta ánáttúrulega vera svona starf sem á að taka breytingum eftir því hver gegnir því þú átti ekki endilega bara ganga inn í umgjörðina sem einhver annar búin að búa til fyrir þig og þá hver á einn að hafa tækifæri til að setja sína persónlega áherslur eða sinn persónlega blæ á þetta starf þannig að og fólk er ólíkt ég menna sumir er ekkit fyrir að klæða sig í drag sko. Ég tek eftir því að þú ert með svona hálfgerða svona Adolf Hitler greiðslu er þetta eitthvað svona
svona stjórnmála leiðtoga hvað eitt eitthvað sem að Jó, ég hérna var spurður á þessu, ég var í Vínarborg í fyrra og satt þar ráðstefnu og svo var svona spurningar og svör sem ég satt fyrir svörum og það var mitt maður sem spurði hérna spurði þessu spurning, ég aldrei fengið hann áður sko, ég aldrei velt þessu fyrir mér, mér finnst þetta bara frábær klipping og hérna það nú þannig með hárið á mér að já, ég vil hafa stutt í hliðunum sko og hérna þannig að þetta er ekki gert ekki honum til heiðurs nei, þetta nei. Er ekkit sérstaklega á honum eða félögum hans til heiðurs, þetta er bara svona, þetta, er svona þetta heitir sko amerísku heitir þetta high and mighty það fer borgarstjórnum og hérna svona held ég kannski hérna einhver svona hermanna klipping, er ekki? Ekki svona, þetta er mjög þægilegt að tekur bara 5 mínútur að klippa. Já, ég þekki þetta mjög vel. Ég er mjög mikið núna, sko, þetta er orðið fucking missing, sko, ég þarf að fara að fá mig svona, sko. Herðu, þeir eru ekki orðið ágætjákur bara. Þetta er orðið mjög gott, gaman að fá. Já, þeir eru ekki með enn leðindi meira. Nei, við erum bara, við vorum ekki með nógu mikið leðindi við, það er einhvern veginn bara, við getum bara verið leiðilegi við dag, er það ekki miklu skemmtilega? Nei, maður ekki vera leiðilegir Já, þú veist, við getum verið með leiðilegu spurningar Já, já, þið getum verið með leiðilega Við nefntum ekki, þú veist, að verið með einhverja leiðilega spurningar Já, ok Bara, við séum ekki fyrir starfsmaður exist og getum við ekki gert það Nýtum friðhelgi sem fyrir starfsmaður exist Já, ok Ég þjótti að segja mér það fyrir viðtali Það er það búin að undibúa þig Herðu, þakkaði kjærlega fyrir komuna Jón Gnar, borgarstjóri í Gnarrenburg Já, þakkaði fyrir Takk fyrir.